dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banuang makalukluk, wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ding pigunaman tang misterios ngeni, ila pin ding misterios ning sala. Ing mumunang misterios ning sala, ing pangabinyag nang Jesus king ilug ning Jordan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning sala, ing mumunang mala king kasalan king Cana. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios at panagkat ning pamagbalik lub. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwa na aske Jesus king babo ning bunduk. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia king tauling apunan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kaybat mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralum ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami, Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layu ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Atin. Tanta, magnobena kami Sabadu, tanta. Umpisa ta na. Nobena kang Kristo. Magnobena ta pu kang Kristong Hari. Pamagtagulaling. Kayumu-yumu a Jesus, manatbus king meto ketawan. Lingusan mu kami, ikaming mapagkumbabang makasiglaud arapan ning kekang altar. Ika mu at lubus keng keka, at bisa na ke mang maging kekang lubus. Dapot bantin upayang makapibie-bie kami king tapat a pamikayagum keka. Ike ngan at ing balang katau kekami, matula keng magtagulaling ngening aldong iti king pusu mung kakamal-kamalan. King maragul a keyalan palad, dakal a pang tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil dang pepainggulutan ing kekang kautusan. O mapamakalulung Jesus, lunusan me sa ing metung at metung karela, at ila ngan, ilapit mu sa king pusu mung kabanal-banalan, O Ginu. Maging ari ka sana, e mu bukud karetang anak mung tapat a lub a kapilan man e pa kinalilwa keka. Nune pa man karetang anak a bulagsak a misawili keka. Daptan mu sa king mibalik nong miyue man king pibale-bale nang Ibpa ra, balang e mate king danup at kalipitan. Mag-ari ka naman sana karetang malilinlang karing maling kapamalakan o kaya pipakandayuan ning e pamikakasundu, at ausan mu lang magbalik na king daungan ning katutuan at kametungan ning kasalpantayanan. Ban keta, e na lambat maging metung la mung kawan lalam ning metung mung pastul. Pagkalam mu, O Ginu, king kekang Santa Iglesia, ing matibe katimawan, at idayu me king sablang sagkul. Ipanabang mu karing sablang bansa ing kapayapan at karatunan king pamibiebie. At daptan mu sa king ing yatu, ikablas na ibat karing mingatba nang sepu king metung mung siwala. Mipuri ya ing dibinung pusu mu, pusu, punnang panibatan ning kaligtasan mi. Kaya mibie ing ligaya at dangal ngeni at kapilan pa man. Amen. Panalangin king katlung aldo. Ing pamagari nang Kristo. Ing pamagari nang Kristo, sasakupan na la e mu ring memalen Katoliko, o kaya retang mengabait pasibayu king kapamilatan ning binyag, at uli nita, ating matulid masakup king Santa Iglesia. Agyamang linilino ning maling kapaniwalan, o kaya kewani no kaya ning skisma. Bagkus, Panalangin king kapitung aldo. Ing Ari ning Kayapan. Ing Ginu tamu mismu, pilsinta nang alang anti ing kapayapan. Ing kapayapan yang bitbit nang kapagnasan kaniting pigaya nong kamumulan ding keyang apostoles, kaybat nang sinubling mebie. Ing kapayapan manatili kekayu, nganang sinabi, Aku ini, e kayu paitakut. Penabilin na naman karing keyang alagad ing pugayan do ring manuknangan king balang pibale-bale a salangyan da. Ing kapayapan manatili kaniting pibale-bale. Ketang pikabaluan a sermon king kabundukan, i Jesus migsalita ya tungkul king kapayapan inyang nganang sinabi, Nuan la ring magmalasakit king pamikakasundu ra ding tau, uling mayaus lang anak ning Dios. Ing kapayapan, metung yang makapagmulalang aske na ning lugud. Uling ing Dios, lugud ya, at Dios ne ning kapayapan. I Kristo, buri na ing miras karing sablang tau ing keyang lugud. Buri na king ing Santa Iglesia na maging kayarian ne ning kapayapan. Tune pin i Kristo ya ing Ari ning kapayapan. Ing pamikakasundu at kapayapan datang mung bukud kambe ning pamipailalam tamu kaburian. King kaburian nang Kristong Ari, uling ing kaarian na, kaarian ne ning kapayapan. Manukluan nang babo ning katuliran at lugud. Bukud mung king pamanintun karetang turu nang Kristo, karin na akamtan ning yatu ing mandatilang kapayapan para king meto ketawan. Panalangin. O kaluguran kung Jesus, Ari ning kapayapan, ituru mu kekami ing maragul a katutuan a tiru mu karing banal, king ika mung bukud ing maging ari da, king ing kapayapan a pagkalub mu manatili kapilan man. Uling keka mu bukud, karin mi akit at akamtan ing tune kapayapan, lugud tune at pamikaluguran. Pagkalam mu, O Pun ning kapayapan, king ing kapagnasan ning kekang Ibpa, manakit nang katuparan king kakung pusu, papanatilian meng payapa, busal ning yatu, kambe ning pamanalig ku keka, at kambe mu, asahan kung e ku mabigu. Amen. Panalangin aldo-aldo. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, kaburian mu ing ibayu ing sabla king kapamilatan ning pakamalan mung Anak a Ari ning meto sikluban. Ipanigapu mi, pagkalub mi sa king ding sablang pamilya, karing sibabansa a pisasagsagan at susugatan ning kasalanan. Pailalam no't pasakup king mayumu nang pamag-ari, Ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Panalangin kang Kristong Ari. O Ginu kung Jesucristo, kikilalanan da ka antimong Ari da ring sabla, ing sablang magawa, melalang para keka. Gusalan mu kaku ing sabla mung katuliran. Sasagiwa ku la ring sablang pangaku ku king binyag. Sasakwil ke i Satanas, ing sablang pamanamuyut na't dapat, at mangaku kung mibie-bie anting mayap a Kristiano, at lalung-lalu na tatalaga ku ing sarili ku agpang king abut ning sablang kagiwan ku, ban papagtagumpen ing katuliran ning Dios at ning kekang Santa Iglesia. O Banal a Pusu nang Jesus, daraun ku keka ing dimut kung kagiwan, ban ding sablang pusu, akilala ra ing banal a pamag-ari mu, at king uli nita, miral ing kapayapan king kabilugan a yatu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu karing sabla, para king kekatamung banal a misa, idaun tala pu at iyabe king kekatamung panalangin. Kapasalamatan, Sita Celis, Erwin Dizon. Special intention, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, Tricia Joyce Dayaw. Para king masayang kebaitan, fourth birthday nang Mark Gabriel de Malanta. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a minuna nang migpainawa, yuli no sana king maligaya nang kayarian ding mituki-tuki, Leonor, Noli, Edwin, Rosita, Javier, Soledad. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun karing sabla. Huwebes ning 33 Domingo ning karaniwan a panaun, at atyu tana pu king kapitung aldo o nobenaryo para king solemnidad ning Kristong Hari. Antipona. Meko keni, samban taya ing Ginu, duku tamu arapan ning miglalang kekatamu, uling iya ing Ginung kekatang Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamu pu king pamagdebosyun king Kristong Ari kaniting katlu nang aldo ning kekatang kinaryu para king kapagsadyan kaniting mesabing kafiestan. King kapamilatan niting debosyun, yampang tala pu ding kekatang panalangin, kayadwanan at kapagnasan kaniting banal a misa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang makalukluk karin king tronu ning banua, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang Kordero a kapamilatan ning kamatayan mu, linapit mu ring tau king Dios, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang tuturu at tataid karing tau king matulid, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. King kasalpantayanan at lugud, aduan mi keka, O Ibpa, ing ingatan me ing pamilya mung makatipun ngeni keti. King kekang pakalulu at malugud a ganaka, ala keng pamisip a e mu sa pinsinan, ala keng luang e mu pilisan, ala keng tulang e mu belikdan. Kapamilatan ding panalangin nang Jesus, ing kanwanan a pengaku mu karing maluka king Espiritu, tairan na ke sanang painturu king pibandian mu karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke ing metung a libru king wanan nang gamat nitang makalukluk king trono. Atin makasulat misusumangid kanitang libru, at atin yang pitung tatak. At ikit ke ing metung a mayupayang anghel. Magsalita ya king masikan a siwala, ngana, "Ninu ing karapat-dapat sumira karing pitung tatak at mibuklat kaniting libru?" Dapot ala metung man king banua, king yatu, o lalam ning yatu a makabuklat at makalawe kilub ning libru. Menangis kung e mu nanu, uling alang karapat-dapat muklat king libru, at lumawe king kalamnan na niti. Kanita ing metung karing makatua, sinabi na kanaku, "E ka kikiak, lawan mu, ing leon a ibat king lahi nang Juda, ing anak nang David, ya ing migtagumpe at karapat-dapat sumira karing pitung tatak at muklat king libru." Kaybat na nita, ikit keng makatalakad ing metung a kordero king libutad nang trono a padurutnan ding apat a mabie lelangan ampon ding makatua. Anti yang mete ing kordero, atin yang pitung sagu at pitung mata iting kordero. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios a tinubud na king mabilug a yatu. Linapit ya ing kordero at kinua ne ing librung tatalnan na king wanan nang gamat nitang makalukluk king trono. Kabang kakuanan ne ing libru, migsakab la arapan na ring apat a makatua. Ing balang metung kareni, atin yang alpa at silyo gintu a mitmung insenso. Ding panalangin da ring taung pinili ning Dios, delit de ing metung a bayung dalit. Ika ing karapat-dapat kuma king libru at sumira karing tatak na. Uling pete ra ka at kapamilatan ning kamatayan mu, linapit mo ring tau king Dios, manibat king balang lahi, salita, balen at bansa. Gewa mong lahing ari at pari para sumuyu king kekatamung Dios at mag-ari la king yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Kordero, gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Ing Kordero, gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Ipagkanta yeng bayung dalit ing Ginu, purian ye busal ding kapulungan, ding tapat keya tumula ka Israel, uli ning kekang tagapaglalang, uli ning ari mu, magsaya kayu memalen ning Sion. Ing Kordero, gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Purian ye ing lagyu na kapamilatan ning pamanerak, manigtigan kayu karing tambul at alpa, at purian ye. Ing Ginu manakit yang tula karing keyang memalen, puputunganan no king tagumpe ding mapagkumbaba. Ing Kordero, gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Bustan mu lang magsaya ring memalen ning Dios, king tagumpe ra, bustan mu lang matulang magkanta karing piesta ra. Bustan mu lang kulisak masikan, pupuri king Dios, iti ing tagumpe na ning balen ning Dios. Haleluya. Ing Kordero, gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ing Dios atyu kang Kristo, ban makikasundu king yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala ne kekami. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang malapit ne king siudad i Jesus, at ababatyawan na ne, tengisan ne, ngana, "Nung balu mu mu ing makaibie kapayapan keka king aldo iti, dapot e mu pinakakit ngeni. Datang la ring aldo a padurutnan da kang kuta ring kekang kasalang, kubkuban da ka at lusuban king misusumangit. Lasakan at lipulan da la, ampon ding anak mung atyu kilub ding kekang pader. Ala lang itagan metung mang batu a makatumpak king kalupa nang batu, uling e mu akikilala ing panyatang ning Dios keka, ba na kang iligtas." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Magumpisa pung tinuknang ta sigurung magaral, medyu malagad ta nyang kakanta ing lupang hinirang, ngara, o ing bayang magiliw. Liban na mu kareng lulub kareng opisinang panggobyernu, o kaya sumanalbe sine o neng ngeni man, ala pa mu ring sine, anya pin atin na mung kapilan ya ta uling kinta ing lupang hinirang, kalambat na na pu siguru, ne pu. Misan ining pangunakan, pepag-recite deng Panatang Makabayan. At kaybat na pung mig-recite, siyempre, as usual, kabiasnan na, kabiasnan na. At mipapamiru ke pung mikakapatad, "O, ika na mu, ulitan mu, Panatang Makabayan, Iniibig Ko ang Pilipinas." Nang kasing katuki na, ne pu. Ita ing kekatamung karanasan. Kaluguran kung kapatad, mekad akalingwan tala dening expressions of our nationalism, pero sana e mawawala itang lugud king kekatamung bansa. Pablasang ing Ginung Jesus kening ebanghelyung dimdam tamu, tengisan ne pu ing balen Israel. Nung makananu kening ebanghelyu, balamu mu ikit na nung nanu ing ume marapat at maging kasalesayan na ning keyang bansa. King ya malupig ya, king ya pu, balamu mu wari maging under ya king mialiwang imperyo, lalu na ing Imperyo Romano. Kening ebanghelyu, Ikit tamu pu ing pakamal at lugud na ning Ginung Jesus. E ya mu pu malugud king balayan na ning Dios, pero malugud ya naman king balayan Israel. At ini ing kekatamung tagimpan kaniting kayaldawan. Neng kai pu, potang akakit mu nung nanung malilyari keng bansa tamu, ne pu, neng kai makapanghinayang, potang akit mu itang karagul a karagul a korupsyon a magaganap kareng miyayaliwang ahensya na ning kekatamung bansa, ning kekatang gobyerno, makadurug pusu, potang kayakit mu naman deng taung makalunus, deng taung dapat sana misaupan keng gobyerno dapot alang pondo, ngarang aragad sasabi, o makanang mikapondo, o ita pin, mibulsa na la kareng mapilan. Nya reng mapilan, ila na rugung susulung keng pibandian, samantalang dening aliwa, milulugmuk naman keng kasakitan at king kakaluluan. Kaluguran kung kapatad, o ini ing panagkat na ning Apung Ginu mu naman kekatamu. King sana, ing tiru na kekatamu, dening miyayaliwang pamanuki kang Jesus, king kayapan, king kabanalan, ila sanang panalakaran tamu, agyang king kekatamung pamaglugud king bansa tamu. Nya pin naman e wari ing kekatang dalit a pakibat ngana, ing Kordero gewa na katang lahing pari, ban sumuyu king kekatang Dios. E mu king Dios nune pati king kekatang balayan. Kaluguran kung kapatad, neng kai akit mu, dayuhan la, munta la keti. Potang kai, they fall in love, they fell in love with our country. At e no pu meko, atin lang ikit kening kekatang bansa, at talaga namang kalugud-lugud, anya pin e ra ne likwan bitasa. Itamu pu a bait keti, itamu a talaga namang memalen na ning bansang iti. Sana mikalubkub pasibayu at mikaluku kareng pusu tamu ing pakamal king bansang iti. Uling ing kekatamu pung Ginung Jesus a magari kekatamu, sana itang keyang pamaghari, ing kayang pamamuntukan, ing kayang leadership, ya sanang maging pialimbawanan da ding kekatamung mamuntukan mu naman, bang kanita, king mitmung masabal at kapagmalasakitan, karin la pu mantalan karing karelang offices, karing karelang katungkulan, bang kanita, apasyag da ing karelang masabal karing memalen. At itamu naman, apakit tamu ing kekatang pakamal king bansa, potang itamu magkapilit tamu, tutupad kareng miyayaliwang kautusan na, at migit king sabla, kimut tamu, agpang king turu nang Jesus, king kayapan, king kagalangan, at king kapayapan. Amen. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamung mitmung tiwala king Dios, uling alang angga ing pamaningat na king balayan a pinili na. Ngatangan pung manalangin, Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para king kekang Santa Iglesia, idayu me sa king sablang dewakan, at padalisayan me king kekang lugud. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang balayan, akilala na sa king ika mu ing bukud Dios at i Jesucristo, a kekang tinubud, ya ing kekaming talapagligtas. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sabla ming pakamalan, dinan mo sanang masanting a pamikakatawan, panuanan mu la at pagkaluban bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang talapagobra, bendisyunan mu sana ing obrang merapat karing gamat da. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Para karing sablang mete at miyangu na bie king aldo iti, ibuklat na sana ing pasbul ning kekang pakalulu at tanggapan mu la king kayarian mu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Yabe tala pu king kapasalamatan tamu ding sponsors kaniting misa, ding kaparokya tamu king Duat, Parulog, at Phase 2. Manalangin tamu. Ginu, ipakit mu ing kekang lugud king balayan mu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi at kambilan mu kami aldo't bengi, ban ikeng atutugun ning magbayung panaun, maging matatag kaming talakad keka, ikang alang kupas ming tula a mabibie't magari, manggaman king alang angga. Amen. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting tinape at alak a babie mu para king kabiayan mi keti king yatu, maging sakramentu ne sana ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kagapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua neng tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting metung a familia, maus tamu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipaminggua king sablang kaligaligan. kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad, mingatsu king karelang pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung panalangin, manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atsu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atsu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mu keng dake king metung a tinape at king metung a kalis, at gagawan mu keng metung kang Kristo. Saupan mu ke sanang milaganap king kekang kaligtasan at tula king mabilug a yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. O salutaris hostia, quae caeli pandis hostium, bella premunt auxilia, da robur fer auxilium. Uni Trinoque Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malabal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mibie ngan sa keka. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangkalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mung kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangkalat niting virus at ing pangkabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya kanuanan a Birhen, Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing panalangin para king dangalan na ning Eukaristikong Ari. O Jesus, Ari ding sablang tau at sablang panaun, tanggapan mu ing kekeng pamamuri at pamanyamba, a nung nu ikami, meging kapatad mu king pangayampun mitmung kababan, yampang mi. Ika ing mabie tinape a titipang ibat banua at babie-bie king yatu. Kakatas-katasan a pari at biktima, king krus inampang mu ing kekang sarili king alang anggang Ibpa, antimong metung a marayang sakripisyu ning kapamayaran para king kaligtasan ning mabilug a ketawan. Ngeni yampang mu ing kekang sarili king aldo-aldo karing kekaming altar, karing gamat da ring kekang pari, ba meng itatag king balang pusu ing kekang kayarian ning katutuan at bie, ning kabanalan at grasya, ning hustisya, lugud at kapayapan. O Ari ning ligaya, datang na sa ing kayarian mu. Magari ka king kekang trono ning grasya, karing pusu da ring anak, ban keta, apapanatilyan deng malinis ing maputing lirio ning keyalan male ning binyag. Magari ka karing pusu da ring kayanakan, ban keta dagul lang masanting a pamikakatawan at dalise, mapanusig king kaburian da ring kekang pekakatawan king karelang pamilya at pipagaralan ampon king pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, ban ding pengari at anak mie la king kayapan, king pamanupad da king kekang kabanalan mung kautusan. Magari ka king kekaming bansa, ban ding sablang memalen king masalese pamiyuyugnayan ding miyayaliwang grupung panlipunan, panamdaman da ing ila, anak na la naman ning metung mung ibpa karin banua. Meyaus ban makisaupan para king ikakayap ning yatu, matulang mabilang king kametungan a mistikung katawan, a nung nu ing kekayung sakramentu, ya ing agad maging simbulu at sibul ning alang kapupusan. Katataulian, mag-ari ka, o Ari ring sablang ari, at Ginu ring sablang ginu, karing sablang bansa keti king yatu. At aslagan mu kaisipan ding sablang mumugit karela, ban king saup da king kekang alimbawa, gawa lang planu para king kayapan a e king dewakan. O Jesus, a atyu king sakramento king altar, ituru mu ring bansa, ban magsilbi keka king mabilug a pusu, at abalu ra king ing pamagsilbi king Dios, pamanyakup ya. Mananung ing kekang sakramento, o Jesus, maging sala ne ning kaisipan, sikanan ning kaburian, ligaya na ning pusu. Maging kambilan de sana ring maina, tula ring magdusa, tinape ning kaligtasan karing magingalu, at para king sablang pangaku ning ligaya king paintungul. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui genitori, genitoque laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio. Procidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitistiis. Omne delectantur mense habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribuequesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. King dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Paraklito. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing keyang anghel ampon santos. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Mag-orasyon tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting kigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pasalamatan tala pu ring kekatamung sponsors kaniting katlu nang aldo ning kinaryu, yapin pu ring kaparokya king Barangay Duat, Barangay Parulog, at Phase 2. Bukas pu, ding kekatamung sponsors, yapin pu ring kaparokya king Barangay Santa Barbara, Barangay Santa Ines, at Barangay San Vicente. Mikit-ikit ta pu bukas. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa. Miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. Apat nang dalan a banua, iting labuad Filipinas, magkabie ya king doktrina kang Kristong Anak ning Dios, balen mapad kang Maria, bayu karing gintung mina, tingban ding pakamalan na, tingban ding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban, balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa. Miayo tamung mikulisak king Dios hostia kapurian. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Bukas pu, pasibayu.